Belai hambai kaitorno tai oro channel je tongi ring anu ring nai norong mo belai hambai ki nai tongnai rong no belai hambai je nai tongnai rok oro ang sok paikha Agartala RK Nagar quarter complex ho Tiasar quarter complex ho oro sok paikha ang oro ni channel nok phangbai ringjagai oro ni channel ni bumung kai Kristo Khorang kai bukuk siniha oro ni channel nok phangni bumung kai borok ano belai khene ringkha thangnai ni simi kai ringmang tini se jora kaham mansuo ki o jora no ang borekha borok ni bagai tai norok joto ni bagai ani mung motom Tripura ang Dalai district ni norok joto kabangma jaga rong no ani video shoot nuk jago ke rasamung kaitoni kokthai amo haikino Tripura haganangai ni sawi tongo ke ang tini borok ni wan songmung rasamung no rasabai khanarana ni bagai tini ang phaikya noro channel no subscribe khai borok no chuba khangkai ani rasamung bisi mani manai oro no ang bisi rasabjaknai ba rasabai butongo ki aboni bagai ang norok je channel no nainai o channel no hamjaknai jotono no kaitorni subrai jisuni mungbai balai kheno khapang kharoi ani khatung bai lamsogo hangkai amon bagai ang tini borok ni nangkuk jakmani rasamung no sei rasabai khanarodi hini ang ano sama bai arasamung kha belai kesam arasamung no rasabai khanarnai borok hangkai arasamung no puila na abono khanana muchungjago je o subrai nini hamjangma paigelak arasamung belai khanatok ang nijebu khanatok jago ang sakbo kabo kaitoni hamjangma Kristoni hamjangma tai paiya subrai jisuni khairokma bo tai paiya abon bagai borok nangjakha arasamung belai khai arasamung no khanatok jakha tai borok kaisa kaitono puito khlaisuknai kaitoni grace ba kaitoni khairokma hamari manjak nukung ang norok no belai hambario je norok abahai channel khulugoi kaitoni kok pirkha ba piro tawa piri tongo ke abono je channel nok phang norok no belai hambairo nai tongnai rong bahai hai hambai marikhu hingke phaidi seng khana laina arasamung kasam phano belai kitin bagai nangmani arasamung o subrai ni hamjangma paigela hingke phaidi khana laina O subrai nini hamjangma paigela O subrai nini hamjangma paigela ang sekeye ang phano nini hamjangma paigela ang sekeye ang phano nini hamjangma paigela naisegde subrai jisuni khairok mano naisegde subrai jisuni khairok mano o subrai
O Subrat, O Subrat, Nini hamzak ma pai gela. Sangsarni ni thayor mano sawe man yakho tabokano sangsarni ni thayor mano sawe man yakho tabokano phai bai di phai bai di phai bai di nase gai nai di bini thino phai bai di phai bai di phai bai di nase gai nai di bini thino O Subrat, O Subrat, Nini hamzak ma pai gela. O Subrat, O Subrat, Nini hamzak ma pai gela. Sangsar ni ran phano Nini krus ni ran gela sangsar ni ran phano Nini krus ni ran gela Wan sugdi wan sugdi wan sugdi Kristo ni molbo sopai ka wan sugdi wan sugdi wan sugdi Kristo ni molbo sopai ka O Subrat, O Subrat, Nini hamzak ma pai gela. O Subrat, O Subrat, Nini hamzak ma pai gela. Nini hamzak ma